Já, ég er staddur hérna inn í Hofi, var að virða fyrir mér hérna listaverkinans Erró á veggjónum. En á morgun verður hérna málþing undir yfirskriftinni Tölum saman. Og já, ég velti eiginlega fyrir mér þeirri spurningu, hverjir ætla að tala saman? Já, það verða ýmsir sem að tala þarna. Það hérna, lögreglan kemur og það kemur hérna frá rannsókn og greiningu. Og svo verða, sérst, tveir foreldrar þarna. Sem að áttu og eiga fíkla, annar þeirra hérna, búin að missa dóttir sína úr óstólinn skammti og hérna og svo eru önnur sem er mamma fíkla sem ætlar að tala hana líka. Þetta sem sé málþing fíkla eða áfengi og önnur fíkni efni. Já. Tölum saman yfirskriftinni er þá verið að höfða til ja unglinga og barna eða foreldra. Já, það hef náttúrulega aðlega verið hérna höfða til foreldra og forráðamanna, þannig að bara að við tölum saman, bara hvar eru börnin okkar, hvað erum að vera, hvað í boði fyrir þau, þú veist eins og þegar það eru bölli í hérna sem ekki á vegum þá skóla eða félagsmiðstöða, eru út í bæð, þú veist hverjir eru að halda þetta, hverjir sjáum skemmtuna og bara við foreldrandi tölum saman það hverjir eru og hvort við eigum að leifa börnunum okkar að fara og svo lýs. Þannig að það þetta sem að við erum að tala og þurfum að tala saman Finnur við fyrir því að það sé einhver ja, gjá þarna á milli að ja, foreldrar viti ekki alltaf hvert börnin að fara? Já. Ég bæði hef orðið vör við það í sérst mínu starfi og eins líka bara að því að úlingstelpu. Að ansi oft þetta þannig að foreldrarnir leifa börnunum að fara á skemmtunina og vita ekki hverjir eru að sjá skemmtunina. Hverjir standa að því, hverjir eru að fá peningin í rauninni fyrir það, þú veist. Og þetta og hvort þetta eru yfir höfðu þá góðar fyrirmyndir sem eru hann í boði. Landsbankinn, já, hvernig kemur Landsbankinn inn í þessa mynd? Heyrðu, þetta byrjaði þannig að okkur langaði að sýna samfélagslega ábyrgð hérna í samfélaginu og leita leiða hvar við getum lagt pening til þess að koma að liði og við köllum í Grétu, forvarnafulltrúa og spurðum hana hvar þessum peningum væri best varið og hennar hugmynd var að kalla til ráðstefnu sem að hún skipulaði algjörlega en við leggjum til peningin og við leggjum til peningin að því að það skiptir okkur máli að búa í góðu samfélagi og við veljum hérna sína samfélagslega ábyrgð með því að taka þátt í að byggja upp gott samfélag. Er það ekki liðin tíð að sé þetta að fá brennivínsvíksil í Landsbankanum? Já, ég held ég myndi ekki lána þær að þú bæði mig brennivínsvíksil. En finnið þið fyrir því að það sé hvað maður að segja, aukinn fjárþörð til dæmis bara hjá börsið frá áfengi og fíkniefnum að sé svona, já, kannski svolítil kreppa hjá fjárskildum almennt. Já, því miður finnum við fyrir því og við finnum fyrir því að bara harnar og dalnum hjá fólki og það harnar meir og meir. Hérna, nú eru 5 ár frá hruni og það herðir sultarólina ennþá. Ég meina allt sem að menn þurfa til er dýrar og dýrara og verður minna eftir í buddunni, því miður. Þannig að það eru erfið tímar hjá mörgum. Sýnst þér kannski að það komið þá fram að nú að styttast í jólin þó maður trúði inn og valda jólaskrautið að koma upp að já, kannski verði jólin ekki sömu já, verslunar jólin eins og stundum við talað Ég óttast að það verði bil á milli manna. Sumir geta haldið áfram og verslað en aðrir ekki. Aðrir verða bara herða sultarólina, því miður, það er mjög sorglegt. En þannig er raunveruleikinn. Greta, finnur við fyrir því það stundum talað það í umræðunni að það séu svona einhverjir, já, kannski jafnvel peningamenn eða menn sem að eru ekki neyslu sjálfur en séu út á akrinum að reyna að fiska krakkana í netið? Sko, auðvitað hefur maður heyrt það að þetta hérna séu stórir kallar sem að hérna eigi mikið af peningum sem að fá þá til að flytja inn fyrir sig og til að selja fyrir sig allt þetta. En ég svo sem persónulega þekki það ekki. Þetta er náttúrulega bara sem að maður hefur heyrt, þannig ég get ekki svaraði betur en það sko. Þannig fyrst stundum þegar maður sér auglýsingar skemmtanir frá skemmtistöðum að það sé hugsanlega verið að fiska og höfða til yngra fólksins þegar verður að bjóða frí skot og svo framvegis. Já. Jú, og það er bara, það er svo margt held ég líka sem er bara leynt og þetta er eins og bara hefur verið umræðan hérna, eins og söngtexta
texta hjá sumum hérna listamönnum sem að eða tónlistamönnum sem að við eigum hérna á Íslandi þar á meðal sem að sko ég ekkert viss að margir gerir sig grein fyrir þar verið að syngja sko kókaín það verið að syngja hérna cannabis það verið að syngja mikla drykkju og klám og bara virkilega ljóta hluti sem að leið og samt lagið byrjar að spila þá byrjar allir að dilla sér í takt við það af því það ekkert einhvern veginn að spá í textanum og ég sko spyr mig yðurlega þegar ég heyri þetta af hverju eru útfarsstöðarnar til dæmis að spila þessi lög Já, maður spyr sig eins og maður sagði oft á tíðum eitthvað sem að þér finnst kannski í samfélaginu væri hægt að gera til þess að ég stýðja betur við yngra fólkið kannski ómikill gjá erum við ekki tilbúin að brúa bilið á milli yngri kynslóðarunar og eldra fólksins ekki bara aðal málið eins og stendur hérna á auglýsingun okkar og yfirskrift hérna ráðstefnunar bara tölum saman, við þurfum bara að vera meðvituð og vakandi fyrir samfélagin okkar, fyrir hvert öðru og börnunum okkar og vinum og kunningjum, það þurfum bara allir að hjálpa stað og ef við tölum saman og vekjum máls á því sem erfitt þá auðveldara að hérna komast yfir það og komast í gegna það En tölum saman, segið þið, orðinu til alls fyrst, þá ekki rétta leiðin til þess að byrgja brunnin að fólk fjölmenni hérna á málþingið á morgun. Já, hvenær byrjar það? Þetta byrjar klukka 5, frá 5 til 7 og ég ætla svo sannarlega vona að við fyllum stóra salin hérna í hofi og ég veit að það mikil þörf en það hefur verið haft svolítið mikil samband við mig úttæk, hvort það sé ekki komið tími á málþing í samband við þessi mál. Þannig ég ætla svo sannarlega vona að þau sýni það í verki og mæti. Já, og við förum heim með eitthvað í hjartanu að við höfum talað saman og þetta skil okkur. Við ætlum að vera vini barna okkar og hjálpa þeim í gegnum lífið þannig að allir komist klakklaust og með gleði í hjarta í gegnum lífið.